La situation des handicapés va de mal en pis, nous a déclaré monsieur Kheloui Houssine, le président de l'association des handicapés de la wilaya de Tizi Ouzou. Notre association s'apprête à célébrer la journée nationale du handicapé le 3 décembre prochain, avec à l'horizon rien de bon ni de nouveau qui pointe, dit-il. Les handicapés continuent à recevoir une somme dérisoire de 4000 dinars par mois, alors que le minimum que l'État aurait fait pour eux est de porter cette somme au niveau du SMIG. Monsieur Kheloui nous parle de nouveaux besoins et lance un appel pour fournir à l'association, dont le siège est au niveau du rez-de-chaussée du bâtiment des enseignants au centre-ville de Tizi Ouzou, à faire don de couches pour adultes. Quiconque voudrait faire un don est le bienvenu, assure-t-il, ajoutant que ces produits iront directement aux concernés. Nous l'avons interrogé. Écoutons l'explication qu'il donne de la situation des handicapés dans la wilaya de Tizi Ouzou. Azul akk i wigad i ɣ-d-yettwalin. Akken i d-qqareɣ daymen, meḥsab tiɣri daymen ssawaleɣ, akken sɛiɣ acu ibeddlen, am useggas iɛeddan, am useggas-a. Ugadeɣ ussan ad d-iteddun ahat ad ilin berrikit, ma 2017 akka ad yeɣli kullec. Cukkeɣ kan ad yeṭṭef abrid ar lebḥer, ma yella kra iḍegger iman-is. Baqi la pension toujours, ur ttɛawadeɣ ara, lɣaci ɛyan deg-i, la pension, la pension, la pension. Qqim di 4000 dinars, ur sɛiɣ acu ibeddlen. Lxedma ulac. Ṣṣeḥḥa truḥeḍ ar l'hôpital, ad twaliḍ acu iḍerrun dinna. Alors, je pense, sɛiɣ acu meḥsab ibeddlen, mazal toujours, lakin toujours yella l'espoir. Ad nessawal, ad nessawal, mais ur d-isli yiwen. D acu i ilaq lmezwir ad yettwaxdem lɛejlan akka i yimeɛḍar? Tamezwarut ad rnun la pension, xaṭer win ay d-yinin 4000 dinars. Ad ssiwḍen SMIG. Ulac, ad ssiwḍen SMIG. Qu'est-ce que c'est que 20 000 dinars? Acu yellan deux briques? Ulac aseggas, ulac. 4000 dinars, swayes ad tɛiceḍ? Amek ttɛeddayen lweqt, ad ttɛeddayen yid-neɣ, neɣ amek akka? 4000 dinars, ttɛicin am ddunit. Tura ad ssiwḍen SMIG à 18. Sina yella ayen i s-d-izzin, lxedma. Win ur ixeddmen ara, efk-as ciṭ ɣer lxedma, atan ulac l'insertion-nni, ulac akk, tura bac ahat, iwɛer bac ad d-tafeḍ un poste de travail tura. Alors, nessawal, toujours nessawal, ama yella ṭṭmeɛ, ma ulac, ur walaɣ ara lḥel, win yesɛan ameɛḍur tura deg uxxam, d taɛkumt tameqqrant, ur walaɣ ara lḥel. Xaṭer lukan ad truḥeḍ ɣer l'hôpital ad tɛeddiḍ baṭel, lukan ad truḥeḍ le transport baṭel. Akkagi mazal akk transport ad txelleḍ, mazal akk, mazal rien du tout. Ayen akk i d, waḥeq Rebbi ar ttsetḥiɣ ad k-d-iniɣ tura, ad d-hedreɣ di la télévision neɣ di radio. Toujours ad ten-id-qqareɣ, lɛibad ur ten-id-yewwiḍ wara. Alors, ilaq bnadem au moins 3 décembre-agi, ad sen-fken lxedma. Llan lɛibad ay ixedmen, llan wigad izemren ad xedmen, ur smudd ara la pension. Daɣen ad twaliḍ iberdan-agi neɣ Tizi Uzzu, ilaq ur ẓriɣ ara s wacu ad telḥuḍ, ma s utraktur, neɣ s wacu ad telḥuḍ deg ubrid. Un handicapé ur yezmir ad yerkeb, ur yezmir ad yelḥu, u yettxelliṣ, la ttnat les cars bleus-agi deg wid rekben, ha-tt-an lḥala, meḥsab mi k-d-nniɣ lḥala umeɛḍur ass-agi. Je pense aḥlil, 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 win yesɛan sin tlata, llan wiyaḍ tura des familles kamel handicapées, wa 4000 dinars, je pense, wallah, d taluft. D taluft, d taluft, u nekkni daɣen ifassen-nneɣ ur nettṣubbu ara, dayma hana nhedder. U dɣa 3 décembre-agi meqqar, nesɛa un gala, tikkelt-agi, c'est les handicapés, iɣenni des chanteurs handicapés, ad d-nawi Mama Rosa, ad d-nawi Merzuqen, ad d-nawi, aṭas ad d-nawi deg-sen, ad ɣennin di la Maison de la Culture, u les handicapés kecmen. Au moins ad sɛeddin, axaṭer balak ay d-yini yiwen, ula d ciṭṭaḥ, lferḥ-agi yettekkes seg wul. Aseggas-agi, xas ciṭṭaḥ akkagi, nruḥ ar Tigzirt akken sɛedda 3 jours, akken i ten-ibarek Rebbi i la Fondation Zinedine Zidane, d nini ixelṣen akka kra n wumayen, ferḥen. Xir ma tefkiḍ-as lmakla, axaṭer ma yettaweḍ ɣer lebḥer, u tella di, nesɛedda-d un petit reportage akkenni, u d lferḥ ameqqran, d lferḥ ameqqran. U daɣen, ad k-d-iniɣ yiwet tiɣri, les couches-agi, wallah, lɣaci, moi, je les appelle directement les couches, axaṭer ttxelliṣen, ils sont pas remboursés par la sécurité sociale, u les couches-agi, ad ten-ihdu Rebbi, win izemren, win izemren, les couches-agi, ad ɣ-t-id-yawi ar dagi, neɣ ad tent-nefk, Qbala, atan uɣyul, ad nekkes laman-agi akk iɣum winna, qbala ad t-yawi ar bab-is. Ad t-yessiweḍ ama d bab-is. Axaṭer les couches, c'est du quotidien. D ayen yellan tous les jours, ur tezmireḍ ad tiniḍ i yiwen, meqqar ad s-ixfeḍ i tyemmat. Xaṭer d tayemmat akk akka yettxelliṣen tura di lweqt n wayagi, xaṭer uksawen deg idurar di Leqbayel, aql-aɣ di la ville, ad twaliḍ nettḥerrik, idurar di Leqbayel, d imeḥbas idurar. D imeḥbas, d asemmiḍ, anura yeddu, akka kan meḥsab ad d-utak. Ayen ǧizi, ayen ǧizi, aɣ-tmudd akka ciṭṭaḥ des cartes pour les handicapés. Awfan tiɣri-inu ad taweḍ. Inchallah.